Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So today we're going to begin chapter number 8. Chapter number 8 is actually like a continuation of chapter 7. You'll see in the beginning of chapter 8, Arjuna asks about some words which were used at the end of chapter 7. แล้วก็วันนี้มาเรียนกันในบทที่8นะคะในบทที่8เนี่ยก็จะเป็นบทที่คล้ายๆต่อเนื่องมาจากบทที่7เพราะว่าคำถามที่อรจุนจะทรงถามต่อไปนี้เนี่ยก็เป็นคำถามที่คล้ายๆที่เราได้ฟังมาในบทที่7 Yes. So chapter 8 is called Attaining the Supreme. And go ahead. And here you see, we're quoting the verse from chapter 7, because chapter 7 and chapter 8, they're just like one chapter, really. So in chapter 7, you'll see here, these words are mentioned, Adi Bhuta, Adi Daivam, Adi Yakyam. So Arjuna wants to understand these words, and he asks Lord Krishna to explain them. แล้วก็ในตอนส่วนท้ายของบทที่7เนี่ยเราก็จะเห็นได้นะคะตอนที่อรจุนเนี่ยจะถามกฤษณะให้กฤษณะเนี่ยทรงอธิบายเกี่ยวกับอาดิบูยัมนะคะแล้วก็เกี่ยวกับปรากฏการณ์เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทางอะไรธรรมชาติวัตถุอะไรเงี้ยที่อรจุนทรงได้ถามไป Yes, go ahead. So here's Arjuna's question, right? And you can see he wants to know what is Brahman, what is the self, what are fruitive activities, what is this material manifestation, and what are the demigods? Please explain this to me. แต่ตรงนี้ก็จะเป็นตอนที่อรจุนถามอีกรอบหนึ่งว่าอะไรคือบรหมันอะไรคือสิ่งมีชีวิตอะไรคือกิจกรรมเพื่อผลทางวัตถุปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้คืออะไรและเหล่าเทวดาคือใครได้โปรดอธิบายให้กับข้าพเจ้าดู And notice how Arjuna is addressing Lord Krishna as, "O my Lord, O Supreme Person." So Arjuna is recognizing Lord Krishna's position as not just an ordinary person, not just his friend, but he's actually the Supreme Person. แล้วตรงนี้เนี่ยกฤษณะอรจุนเนี่ยจะทรงพูดว่าโอ้องค์พระขวานของข้าคือมันหมายความว่าอรจุนเนี่ยทราบแล้วว่ากฤษณะเนี่ยไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นทรงเป็นองค์พระขวาน Go ahead. Some more questions, some more names Arjuna wants to understand. Arjuna asks, who is the Lord of sacrifice? And how does he live in this body, O Madhusudan? And how can those engaged in devotional service know you at the time of death? อรจุนก็ถามต่อนะคะใครคือพระเจ้าแห่งการบูชาพระองค์ทรงประทับอยู่ในร่างกายได้อย่างไรโอ้มาดุสูดนะและขณะที่กำลังจะตายพวกที่ปฏิบัติการที่ตนเสียสละรับใช้สามารถรู้ถึงพระองค์ได้อย่างไร So the main subject matter of the text of the chapter will be Krishna answering this last question of Arjuna, that how can one know Krishna at the time of death? But Krishna will first of all answer the other questions first, and then he will explain about how we can know Krishna at the time of death. แล้วตรงนี้เนี่ย
อร์จุนาก็ถามว่าแล้วในบ้านปลายชีวิตเนี่ยคนที่อุทิศตนเสียสละรับใช้เขาจะรู้ถึงพระองค์ได้อย่างไรแต่ในกฤษณะก็จะอธิบายในส่วนนั้น Go ahead. All right. So here's Lord Krishna's answers to Arjuna's questions. Now the first 7 questions, and then the 8th question that will come later. That will be after. So first of all, Arjuna had asked, "What is Brahman?" Right? So, and Lord Krishna answers, "Brahman is the indestructible living entity. We are Brahman, but we are not Para Brahman. Lord Krishna is the Para Brahman. So you should understand there's a difference between Krishna and us. Although Krishna is also Brahman, Krishna is the Para Brahman. And the living entities, we are Jivatma, we are also Brahman. But we're just tiny sparks of Brahman. Krishna is the Supreme Brahman. เพราะฉะนั้นในส่วนแรกนะคะอันนี้ก็จะเป็นระดับคำถามของอร์จุนาที่ถามแล้วก็จะเป็นคำตอบของกฤษณานะคะในอีกช่องหนึ่งคำถามแรกเนี่ยถามถึงบรหมานว่าบรหมานเนี่ยคืออะไรนะคะคำตอบก็คือบรหมานคือดวงชีวิตทิพย์ที่ไม่มีวันถูกทำลายนั่นเองนะคะนี่คือคำตอบของกฤษณาก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตทุกคนอย่างตัวเราเนี่ยก็ถืออย่างพวกสิ่งมีชีวิตอย่างเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นบรหมานด้วยแต่ว่าบรหมานสูงสุดเนี่ยก็คือกฤษณา Then the second question, Arjuna wants to understand Adi Atma, the controller of the body. And Krishna replies that eternal nature, the self, to serve the Supreme. แล้วก็คำถามที่สองนะคะถามถึงผู้ที่ควบคุมร่างกายนี้นะคะว่าเป็นใครแล้วก็ท่านก็บอกว่าก็ผู้ที่เป็นควบคุมร่างกายนี้สูงสุดก็คือพระองค์เองก็คือองค์อภิวิญญาเป็นผู้ So controller of the body, right? That Arjuna wanted to understand who is the controller of the body. So there's the material consciousness and spiritual consciousness. อยากทราบถึงผู้ที่ควบคุมร่างกายนี้นะคะก็คือผู้ที่ควบคุมร่างกายนี้เนี่ยจะมีจิตสำนึกที่เป็นทิพย์และก็จิตสำนึกที่เป็นวัตถุ So in conditioned life, we are thinking we are the controller and we are trying to enjoy the material nature independently of Krishna. But in spiritual life, we understand we're the servant of the Supreme and our position is to serve the Supreme. ในชีวิตในจิตสำนึกระดับวัตถุเนี่ยคือเราจะคิดว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้ควบคุมแล้วก็ตัวเราเนี่ยเป็นผู้ที่จะสนองความสุขแต่ว่าในระดับจิตสำนึกทิพย์เนี่ยเราจะรู้ถึงธรรมชาติพื้นฐานเดิมแท้ของเราว่าตัวเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณแล้วเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ Then the third question, Arjuna wanted to know what is karma, which is karma we would simply translate as work or fruit of activities. แล้วคำถามต่อไปอร์จุนาเนี่ยอยากจะทราบว่าคาร์มาคืออะไรคาร์มาหมายถึงงานหรือว่ากิจกรรมวัตถุกิจกรรมนั่นเองการทำกิจกรรม But we should understand karma is not just simply activity, but it's a particular activity which will generate a material body. แล้วคาร์มาเนี่ยเป็นกิจกรรมใช่ไหมคะแต่มันไม่ใช่กิจกรรมอย่างเดียวมันเป็นกิจกรรมเพื่อผลทางวัตถุหรือว่ากิจกรรมที่มันจะทำให้เราเนี่ยได้รับร่างวัตถุตามกับ So we have to, of course, karma means in the material world, the spiritual world, there's no karma. For one who is engaged in pure devotional service, there's no karma. แล้วคาร์มานะที่นี้เนี่ยก็หมายถึงวัตถุนะคะเพราะว่าในทิพย์เนี่ยในโลกทิพย์เนี่ยไม่มีคาร์มา Then Arjuna wants to understand Adibhuta, the material manifestation. แล้วก็อร์จุนาอยากจะทราบถึงอาดิบูตะนะคะอาดิบูตะก็คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
And Krishna explains that this Adibhuta, the material world, is constantly changing. It's physical. It's constantly changing. Matter in the material world goes through 6 phases. That it takes birth, and then it begins to grow, and then it maintains for some time, and then it produces byproducts, and then it dwindles, then it dies. แล้วในส่วนนี้เนี่ยก็พูดถึงการปรากฏการณ์ทางธรรมชาติวัตถุนี้ใช่ไหมคะก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ตอนแรกจะมีการเกิดแล้วมีการโตคงอยู่ระยะหนึ่งสืบพันธุ์หดตัวแล้วก็สูญสลายไปกลับคืนสู่ธรรมชาติวัตถุอันหนึ่ง So the bodies of all of us living entities, we go through these different phases. เพราะฉะนั้นร่างกายของสิ่งมีชีวิตอย่างเรานะคะก็จะมีอยู่6ขั้นตอนที่เราจะดำเนินไป Then Arjuna asks about Adidaiva, the supreme demigod. แล้วท่านก็ถามถึงอดีไดวะหรือว่าเหล่าเทวดาสูงสุดนะใครเป็นเทวดาสูงสุด And Krishna answers, this is the universal form. And the universal form includes all the demigods and all of the different planets in the universe. แล้วท่านก็ทรงพูดถึงรูปลักษณ์จักรวาลนะคะรูปลักษณ์จักรวาลเนี่ยจะเห็นได้จะเห็นทุกเหล่าเทวดาทุกอย่างแล้วก็ปรากฏการณ์ทุกอย่างก็อยู่ในนั้น So the universal form is for neophyte people who cannot understand the transcendental form of Lord Krishna, then they will worship Krishna in the form of the universe, of the universal form. รูปลักษณ์จักรวาลของพระองค์เนี่ยก็สำหรับคนใหม่นะที่แบบว่ายังไม่รู้ถึงตำแหน่งพื้นฐานของบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าพอเขาเห็นอันนี้เนี่ยเขาก็จะบูชานี้แล้วเขาก็จะรู้ถึงความยิ่งใหญ่ Then Adiyagya means the enjoyer of sacrifice. แล้วก็อาดิยักษ์เนี่ยนะคะหมายถึงผู้ที่มีความสุขกับพิธีบูชาหรือผู้ที่ได้เป็นพระเจ้าของเทพเจ้าแห่งการบูชา So this is the super soul in the heart of all living entities, and this is how Krishna is present in everybody. He's present in everyone's heart. It's a super soul. It's an expansion of Krishna. ก็คือภาคแบ่งแยกของคริชนาในรูปของปรมาตมานั่นเองค่ะในรูปขององค์อภิวิญญาณที่อยู่กับทุกดวงชีวิต So super soul is Krishna who witnesses all of our activities and knows everything we're doing. เพราะฉะนั้นปรมาตมาเนี่ยก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพยานกับทุกกิจกรรมที่เรากระทำ But the super soul gives freedom to the living entity to act as he likes. แต่ว่าท่านเนี่ยก็ให้อิสรภาพกับสิ่งมีชีวิตในการที่จะกระทำอะไรก็แล้วแต่นะคะท่านให้อิสรภาพโดยสมบูรณ์ Then question number 7, where does Adiyagya reside? So the answer is given, he's in the heart of all. คำถามต่อไปถามว่าแล้วอาดิยักษ์เนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนคำตอบก็คืออาศัยอยู่ในใจของทุกคน Right, he said the super soul is in the heart of all living entities. อาศัยอยู่ในหัวใจของทุกสิ่งมีชีวิต All right, and then the final question, number 8, how to remember Krishna at the time of death? We'll hear about that now. และคำถามสุดท้ายก็คือเราจะระลึกถึงคริชนาในตอนตายได้อย่างไรนะคะเราจะดูกันในสไลด์ต่อไป Go ahead, yeah. Number 5. And whoever at the end of his life quits his body, remembering me alone, at once attains my nature. Of this there is no doubt.
สโลกนี้ท่านกล่าวว่าและผู้ใดที่ในบั้นปลายชีวิตออกจากร่างโดยระลึกถึงข้าเพียงผู้เดียวจะบรรลุถึงธรรมชาติของข้าโดยทันทีอย่างไม่ต้องสงสัย So this verse is telling us the importance of remembering Krishna, which is meaning we have to be Krishna conscious at the end of life. เพราะฉะนั้นในสโลกนี้นะคะก็บ่งบอกถึงความสำคัญของการที่เราเนี่ยจะต้องมีกฤษณจิตสำนึกว่ามันสำคัญยังไงเวลาเราทิ้งร่างแล้วเราจะระลึกถึงพระองค์ And you can see nice example in the picture. Grandfather Bhishma, he's on a bed of arrows and he's leaving his body. But he's very fortunate. Lord Krishna has come to see him. So he can meditate on Krishna just at the time of leaving the body. เราเห็นได้นะคะในรูปนี้เนี่ยเป็นรูปของเสด็จปู่บิชมาค่ะซึ่งท่านเนี่ยตอนที่ท่านจะออกจากร่างเนี่ยมีกฤษณามาอยู่ด้วยค่ะซึ่งท่านโชคดีมากๆ Of course, we have to practice Krishna consciousness throughout our life. Then at the end of life, then it will be natural for us to remember Krishna. เพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยจะต้องปฏิบัติกฤษณจิตสำนึกเนี่ยทั้งชีวิตของเราเพื่อที่ในบ้านปลายชีวิตเนี่ยเราจะสามารถระลึกถึงกฤษณได้ The best way to remember Krishna is by chanting his holy name. แล้วก็คนทางที่จะช่วยให้เราเนี่ยระลึกถึงกฤษณได้ดีที่สุดก็คือการสวดภาวนาพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ Go ahead. Whatever we remember, whatever state of being one remembers when he quits his body, O son of Kunti, that state he will attain without fail. ไม่ว่าจิตสำนึกระลึกถึงอะไรขณะที่ออกจากร่างโอรสพระนางกุนตีเขาจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน So we have to be very careful at the time of leaving the body, we want to be able to hear the holy name of Krishna or to think of Krishna. เพราะฉะนั้นเราต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะในบ้านปลายชีวิตของเราเนี่ยเราควรที่จะระลึกถึงกฤษณให้ได้ So we have to practice. That's the point. Just like we heard earlier in the 6th chapter, Arjuna said difficult to control the mind, but Krishna said, if you practice, you can do it. เหมือนกับที่อรจุนะเนี่ยทรงบอกว่าการควบคุมจิตใจเนี่ยมันยากมากแล้วกฤษณก็ทรงบอกว่าสามารถทำได้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฝึกปฏิบัติ So you have to be very careful. If you keep a dog, you get very attached to your dog, you think of your dog, next life you may become a dog. เราต้องระมัดระวังว่าจิตสำนึกของเราเนี่ยจะอยู่กับใครแล้วก็ยึดติดกับอะไรสมมติเราเลี้ยงหมาเราเลี้ยงสุนัขไว้เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าโอ้รักสุนัขมากแล้วก็ยึดติดกับสุนัขมากถ้าในสุดท้ายเราคิดถึงสุนัขแล้วก็ตายเนี่ยชาติหน้าเราจะต้องเกิดเป็นสุนัข Yeah, go ahead. Therefore, Arjuna, you should always think of me in the form of Krishna and at the same time carry out your prescribed duty of fighting. ฉะนั้นโอ้อรจุนะเธอควรระลึกถึงข้าในรูปลักษณ์กฤษณะอยู่เสมอและในขณะเดียวกันก็ปฏิบัติหน้าที่ในการต่อสู้ที่ได้กำหนดไว้โดยอุทิศกิจกรรมต่างๆของเธอแด่ข้าจิตใจและปัญญาตั้งมั่นอยู่ที่ข้าเธอจะบรรลุถึงข้าโดยไม่ต้องสงสัย So this is an important instruction because Krishna is saying that we shouldn't just give up all of our work and just only remember him. We have to also work. We have to do our duty and also remember him. อาจารย์อันนี้เนี่ยเป็นคำสั่งที่กฤษณะเนี่ยทรงให้กับอรจุนะและเป็นสิ่งที่กฤษณะเนี่ยอยากจะให้ท่านเนี่ยกระทำก็คือไม่ให้ยกเลิกการปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ให้ระลึกถึงพระองค์ So we have to chant Hare Krishna, keep the holy name of Krishna always on our lips or at least in our mind. We have to better is to chant out loud. And if you're hearing the holy name of Krishna, then at the same time we can carry out our duty. This is the proper manner.
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรปฏิบัติให้ตนเองเนี่ยมีระดับจิตสำนึกในการที่แบบว่าสวด Hare Krishna อยู่ตลอด ถ้าเป็นตอนที่เราสวดมนต์เราก็สวดมนต์มีเสียง แต่ในขณะที่เราทำกิจกรรมอื่นอยู่เนี่ยก็ให้เราแบบว่าในใจเนี่ยคิดถึงการสวดภาวนาพระนามอยู่ตลอด Krishna said, with your activities dedicated to me and your mind and intelligence fixed on me, you will attain me without doubt. โดยการอุทิศกิจกรรมต่างๆของเธอให้แก่ข้าจิตใจและปัญญาของเธอตั้งมั่นอยู่ที่ข้าเธอจะมาหาข้าเธอจะบรรลุถึงข้าอย่างแน่นอนโดยไม่ต้องสงสัย So we have to control the mind. We have to remember Krishna. It's very important. เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมจิตใจของเราแล้วก็ให้เราเนี่ยระลึกถึงกฤษณะเพราะมันสำคัญมาก Sometimes people think I'll just work for Krishna, but we have to also remember Krishna, think of Krishna in our mind. บางครั้งเนี่ยบางคนบอกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำงานให้กฤษณะละกันนะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไม่ใช่แค่ทำงานแต่ว่าเราต้องคิดถึงพระองค์ในใจของเราอยู่เสมอ Thinking of the form of Krishna will help us to remember Krishna. So regularly you should go to the temple and see the deities, and in this way you can remember the form of Krishna. การระลึกถึงกฤษณะเนี่ยจะทำให้เราสามารถแบบว่าควบคุมจิตใจของเราได้ด้วยแล้วก็เพื่อเป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถระลึกถึงกฤษณะได้เนี่ยก็คือการที่เราไปวัดไปทอดพระเนตรพระปฏิมาของพระองค์อยู่เสมอดูรูปภาพของพระองค์เป็นประจำ Go ahead. Okay, so now Lord Krishna is describing about meditation, how to fix the mind, how to control the mind, a mechanical process. ในสโลกนี้นะกฤษณะก็จะอธิบายเกี่ยวกับการแบบว่าทำสมาธิแล้วก็ลมปราณออกจากร่างยังไง So this verse is describing yoga mishra bhakti. There's devotion there, but it's mixed with the practice of yoga. อันนี้เนี่ยในสโลกนี้จะอธิบายเกี่ยวกับโยกามิสบักตินะคะก็คือเป็นบักติที่มีโยคะผสม One who at the time of death fixes his life air between the eyebrows and by the strength of yoga with an undeviating mind engages himself in remembering the Supreme Lord in full devotion will certainly attain to the Supreme Personality of Godhead. ขณะตายบุคคลตั้งมั่นลมปราณชีวิตอยู่ระหว่างคิ้วทั้งสองและด้วยพลังแห่งโยคะพร้อมทั้งจิตใจที่ไม่เบี่ยงเบนปฏิบัติการระลึกถึงองค์พระควานด้วยการอุทิศตนเสียสละอย่างสมบูรณ์แน่นอนว่าจะบรรลุถึงบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า So this is for people who are practicing yoga, who are doing this kind of yoga activity. Then they have to raise the life air up to the eyebrows. And like this, it's a very special form of meditation and yoga. It's not so much encouraged for devotees. We don't take part in such yoga. ก็คือเป็นสำหรับพวกปฏิบัตินักโยคะนะคือเขาเนี่ยจะกำหนดลมปราณของเขาแล้วเขาก็จะต้องกำหนดลมปราณของเขาให้มาอยู่ระหว่างคิ้วทั้งสองข้างแต่ว่าสำหรับสาวกแล้วเนี่ยสาวกจะไม่เน้นเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้มา Go ahead. Okay, so now Lord Krishna is explaining another yoga process for jnana yogis, what they have to do. แล้วตรงนี้เนี่ยกฤษณะก็จะอธิบายให้กับพวกญาณโยกินะคะว่าพวกเขาจะทำอย่างไร So this is like jnana mishra bhakti. เหมือนกับเป็นบักติที่เป็นญาณมิสรบักตินะ Persons who are learned in the Vedas, who utter Omkara
and who are great sages in the renounced order enter into Brahman. Desiring such perfection, one practices celibacy. I shall now briefly explain to you the process by which one may attain salvation. บุคคลผู้รอบรู้คัมภีร์พระเวทเปล่งเสียงโอมการะและเป็นนักปราชญ์ยิ่งใหญ่ในระดับชีวิตสละโลกบรรลุถึงประมาณด้วยปรารถนาความสมบูรณ์เช่นนี้เขาจะปฏิบัติพรหมจรรย์บัดนี้ข้าจะอธิบายแด่เธอถึงวิธีการโดยสรุปที่เขาอาจบรรลุถึงความหลุดพ้น So this is a process called Sat Chakra Yoga, the meditation on the different chakras within the body. And Krishna is explaining this to Arjuna because he thinks maybe Arjuna doesn't know about this. อันนี้เนี่ยเป็นวิธีที่เรียกว่าสัจจประโยกะนะคะก็คือการที่ตนเองการที่พวกนักโยคีเนี่ยเขาจะควบคุมจักระต่างๆในร่างกาย So people, these kind of people, they're more impersonalists and they like to chant Om. ดังนั้นบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาจะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่เชื่อในรูปลักษณ์แล้วก็จะเน้นการสวดโอม Okay, go ahead. Now here's a verse describing Bhakti Yoga. So this is more important for us, you see. Krishna describes the other processes, but what's really important is the Bhakti Yoga process. แล้วอันนี้นะคะก็เป็นการอธิบายพูดถึงความสำคัญของการปฏิบัติบัพติโยคะ And this process is describing pure devotional service. และวิธีนี้เนี่ยก็ได้อธิบายไว้ว่าเป็นการอุทิศตนเสียสละรับใช้ที่บริสุทธิ์ The previous two verses were describing mixed bhakti, the bhakti mixed with gyan and bhakti mixed with yoga, but this is pure bhakti. สโลกก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นในส่วนที่อธิบายว่าบัพติผสมกับญาณและบัพติผสมกับโยคะเป็นอย่างไร When we see this ananya cheta, this means with very fixed concentration. And always for one who always remembers me without deviation, I am easy to obtain, O son of Pritha, because of his constant engagement in devotional service. คำว่าอนันดาเชตานะคะแปลว่าแบบมีความมุ่งมั่นนะคะโดยไม่มีการเบี่ยงเบนถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาจะในสโลกนี้นะบอกว่าสำหรับผู้ที่ระลึกถึงข้าอยู่ตลอดเวลาโดยไม่เบี่ยงเบนจะบรรลุถึงข้าโดยง่ายดายเนื่องจากเขาปฏิบัติการให้ตนเสียสละรับใช้ข้าอยู่เสมอThe other processes were describing karma yoga, karma bhakti and jnana bhakti, very difficult and not easy for people, and you make progress very slowly. But this process, which is pure devotion, is very easy. Krishna says, I'm easy to obtain. อย่างที่ Krishna ทรงอธิบายเกี่ยวกับการปฏิบัติแบบต้องทำโยคะแล้วก็ค่อยๆมาถึงพระองค์เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะยากแล้วก็ต้องควบคุมเยอะนิดนึงแต่ว่าในการทำบัพติโยคะเนี่ยคือทำได้ง่ายแล้วก็พัฒนาได้มาง่าย Krishna ถึงบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงง่ายมากในการที่เราจะได้เข้าถึงพระองค์ You can see the devotees engaging in activities, worshipping the deities, cooking and offering prasadam, and doing kirtan and discussing the scriptures. Very easy things. Everybody can do these things. เราสามารถเห็นในรูปภาพได้นะคะก็อย่างที่แม้แต่สาวกร่วมกันทำอาหารร่วมกันการรับใช้แจกหนังสือหรือว่ารับใช้พระปฏิมาเด็กก็ทำได้แล้วก็นั่งคุยกันเกี่ยวกับคริชนาคือทุกคนสามารถปฏิบัติได้ So this is describing the pure devotees and how they're serving Krishna with pure devotion. อันนี้เนี่ยอธิบายถึงสาวกผู้บริสุทธิ์ว่าเขาเนี่ยรับใช้คริชนาด้วยความรักทิพย์อย่างไร
there's no need for karma or dhyana or yoga, just simply bhakti. มันไม่มีญาณคาร์มาโยกาอะไรอันนี้มีแค่บักติ And the process is easy, and the result is you will be able to remember Krishna so easily. วิธีการปฏิบัติเนี่ยมันเรียบง่าย แล้วก็เราจะสามารถระลึกถึงคริชนาได้อย่างง่ายถ้าเราปฏิบัติ Okay, go ahead. All right, so here's the timetable for one devotee. You can see the picture on the right. This is Bhaktivinoda Thakur, and you can see how he lived. What was his lifestyle? What was his timetable every day? He would sleep in the night at 8 o'clock, and he would get up at 10 o'clock, and then he would write until 4 o'clock in the morning. อันนี้นะคะเราก็จะมาดูกิจวัตรประจำวันนะคะของสาวกผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าบักติวิโนดทากูรนะคะซึ่งเราเห็นได้ในรูปนี้ก็คือท่านจะทำยังไงบ้างท่านจะเข้านอนเนี่ยเวลา2 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มแล้วก็ท่านจะตื่นตอน4 ทุ่มแล้วท่านจะเขียนหนังสือจนถึงตี 4 And then he would take, after taking rest, okay, he would get up at 4 o'clock. No, he would write till 4 o'clock, and then he'd take a little rest again for half an hour until 4:30. And then at 4:30 until 7 o'clock, he'd do his japa, he'd chant his japa. And then 7 until 7:30, he'd do some correspondence. And then 7:30 to 9:30, he'd study the scriptures. แล้วก็สิ่งที่ท่านทำนะคะก็คือหลังจากท่านจะเขียนถึงตี 4และหลังจากตี 4เนี่ยสิ่งที่ท่านทำก็คือท่านก็จะนอนแป๊บหนึ่งนะคะนอนอีกประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยตี 4:30เนี่ยท่านก็จะตื่นละและท่านก็จะทำการสวดมนต์นะคะทำการสวดมนต์จนถึงประมาณ7 โมงใช่ไหมคะหลังจาก7 โมงเสร็จเนี่ยท่านก็จะทำภารกิจส่วนตัวของท่านและหลังจากทำภารกิจของท่านเสร็จเนี่ยท่านก็จะอ่านนะคะอ่านพระคัมภีร์ And then 9:30 until 10 o'clock, he'd first of all take bath, and then he'd take breakfast prasadam. And then 10 o'clock until 1 o'clock, he'd have to go to court because he was a judge in the court. แล้วก็หลังจากอ่านศึกษาพระเวทเสร็จนะคะท่านก็จะประมาณ9:30เนี่ยถึง 10 โมงเนี่ยท่านก็จะอาบน้ำแล้วก็มีการรับประทานประสาดัมทานอาหารเช้าแล้วก็10 โมงถึงบ่ายโมงเนี่ยท่านก็จะไปที่ศาลนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นผู้พิพากษา And then from 1 till 2, that would be his lunch break. He would come home and refresh himself, and then go back to the court in the afternoon from 2 until 5 o'clock. แล้วท่านเนี่ยก็จะทำงานตั้งแต่10 โมงถึงบ่ายโมงแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่าย 2เนี่ยท่านก็จะได้พักเที่ยงนะคะพักเที่ยงกลับบ้านไปทานอาหารอะไรอย่างนี้และหลังจากนั้นบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ยท่านก็จะเข้างานรอบบ่ายอีกทีหนึ่ง And then from 5 o'clock to 7 o'clock, he would be translating books of Sanskrit into Bengali and English. And then from 7 o'clock to 8 o'clock, he'd take his evening bath and then take a little prasadam. แล้วก็ประมาณตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 1:00 เนี่ยท่านก็จะมีการแปลหนังสือนะคะจากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาเบงกอลีเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็จาก 1:00 ถึง 2:00 เนี่ยท่านก็จะเหมือนเดิมไปมีการอาบน้ำแล้วก็รับประทานประสาท So this Srila Bhaktivinoda Thakur, he was a very, very special personality. You know, we cannot imitate his program, but this is a very special example for us to see how he used every minute of the day and how he slept very little. อันนี้นะคะแน่นอนว่าท่านเนี่ยเป็นบุคลิกภาพผู้ยิ่งใหญ่ที่เราไม่สามารถที่จะทำตาม
ตารางเวลาของท่านได้แต่เราสามารถดูได้ว่าการนอนของท่านเนี่ยมันน้อยมากๆ And of course he had a family. He had many children, and so he was, he was not like a sannyasi. He was a householder. แล้วก็ท่านเนี่ยมีลูกท่านเนี่ยเป็นคฤหัสถ์นะคะท่านไม่ได้เป็นสัญญาสีแล้วก็มีลูกมีครอบครัว So he had many duties, but he was so careful to use every minute of his time for the service of Krishna. เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างมากทางครอบครัวทางทำงานด้วยนะครับแต่ท่านเนี่ยก็มีความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากคือพยายามใช้ทุกๆนาทีในการรับใช้คริสต์ Go ahead. Okay, Mom, here's a nice verse describing that the yogis, that after attaining me, the great souls who are yogis in devotion, they never return to this temporary world, which is full of misery, because they have attained the highest perfection. หลังจากบรรลุถึงข้าแล้วบรรดาดวงวิญญาณยิ่งใหญ่ผู้ที่เป็นโยคีแห่งการอุทิศตนเสียสละจะไม่กลับมายังโลกที่ไม่ถาวรนี้อีกซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์นานับประการเพราะพวกเขาบรรลุถึงความสมบูรณ์สูงสุด So a material world is a place of suffering. So the yogis, they never come back to this place. เพราะฉะนั้นโลกวัตถุนี้เนี่ยมันเป็นโลกแห่งความทุกข์พวกโยคีที่ได้รับความหลุดพ้นไปแล้วเขาจะไม่กลับมาที่โลกใบนี้อีก They go to the spiritual world and they enjoy eternally in the spiritual world. พวกท่านเนี่ยคือไปโลกทิพย์แล้วก็ไปมีความสุขอยู่ที่โลกทิพย์ And we're going to hear in this chapter also, Lord Krishna will describe about the spiritual world. เราก็จะได้ฟังเกี่ยวกับโลกทิพย์ในบทนี้ด้วยนะคะพระคริสต์จะทรงอธิบาย Go ahead. First of all, Lord Krishna is going to describe about the material world, from the highest planet in the material world down to the lowest. All are places of misery, where birth and death take place. ในสโลกนี้นะท่านก็อธิบายเกี่ยวกับว่าจากดาวเคราะห์สูงสุดในโลกวัตถุลงไปถึงดาวเคราะห์ต่ำสุดทั้งหมดเป็นสถานที่แห่งความทุกข์ที่มีการเกิดแก่เจ็บตายซ้ำซากและผู้ที่บรรลุถึงพระตำหนักสูงสุดของพระองค์จะไม่กลับมาที่โลกวัตถุนี้ So all the different yogis, that unless they come to bhakti yoga, they will have to stay in the material world. เพราะฉะนั้นพวกโยคีทั้งหลายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยยังไม่ถึงระดับขั้นปฏิบัติบัพติโยกะเนี่ยเขายังต้องอยู่ในกลับมาในโลกวัตถุนี้อยู่ If they just go to the higher, to the Brahma Loka or the moon or the heaven, those places are just in the material world, and they have to come back again to earth after some time. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยได้ปฏิบัติความเพียรจนเขาบรรลุถึงโลกบรหมโลกหรือว่าบรรลุถึงโลกไหนก็แล้วแต่ที่ยังอยู่ในจักรวาลวัตถุนี้อยู่เนี่ยเขายังก็ต้องลงมาในโลกวัตถุนี้ So there's birth and death everywhere in the material world, but not in the spiritual world. เพราะฉะนั้นการเกิดและการตายเนี่ยมันมีอยู่ในโซนที่อยู่เป็นจักรวาลวัตถุแต่ว่าในโลกทิพย์เนี่ยจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ Go ahead. Oh, here is text 17 is describing about the duration of Lord Brahma's life. We want you to understand how long one lives in the material world. อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอายุนะคะอายุของพระพรหมเราจะมาดูกันนะคะว่าพระพรหมมีอายุขนาดไหนแล้วก็เป็นยังไงกันบ้าง Lord Brahma, he's in the topmost planet in the universe, so his life is many millions of our years. เพราะฉะนั้นพระพรหมเนี่ยทรงอยู่ในโลกของพระพรหมใช่ไหมซึ่งเวลาเปรียบเทียบกับโลกมนุษย์อย่างเราแล้วเนี่ยในโลกมนุษย์เนี่ยมันจะเป็นปีมันจะเป็นหลายปีมาก
right? You can see here the Kali Yuga, now is Kali Yuga. We've just begun Kali Yuga 5,000 years ago. And Kali Yuga lasts 432,000 years. เราเห็นตอนนี้นะคะเราเนี่ยอยู่ในกาลียุคซึ่งกาลียุคเนี่ยมีเวลาทั้งหมด 432,000 ปี And then Dwapara Yuga, the Yuga before Kali Yuga, that was twice the Kali Yuga, 864,000. แล้วก็ดวาปยุกานะคะหรือยุคที่3เนี่ยเป็นยุคที่คูณ2นะคะก็คือกาลียุคเนี่ยคูณ2เข้าไปก็จะเป็น 8,640,000 ปี And before the Dwapara Yuga was the Treta Yuga, and Treta Yuga lasted 12,96,000 years, 3 times the Kali Yuga. แล้วก็ในไตรตยุกานะคะยุคที่2เนี่ยก็คือกาลียุกาคูณ3เข้าไปนะคะก็จะเท่ากับตัวเลขนี้อันนี้คอมมานี่อ่านงงโอเค 1,296,000 ปี And then Satya Yuga, the golden age, the first age, that is 4 times the life of Satya of Kali Yuga, and that is 17,28,000 years. แล้วก็สัตยยุกานะคะก็คือยุคแรกเนี่ยก็คือเอากาลียุกาเนี่ยคูณ4เข้าไปก็จะเป็นเท่าไหร่เป็นนี้ล้าน7ป่ะล้าน7 So the 4 ages taken together, Kali Yuga, Dwapara Yuga, Treta Yuga, Satya Yuga, if you add them up, then the total comes to 43,20,000. แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันใช่ไหมคะทั้ง4ยุคเนี่ยมารวมกันเนี่ยก็จะเท่ากับ4,320,000 ปี It is exactly 10 times the duration of the Kali Yuga. ก็คือ10คูณ10นะคะก็คืออายุของกาลียุคนี้คูณเข้าไป10 So in one day of Brahma, the daytime is 12 hours and the night is 12 hours. So one day of Brahma, there's 1,000 of these Chatur Yugas. The 4 ages taken together is one Chatur Yuga. And in one day of Brahma, there are 1,000 Chatur Yugas. ก็คือนะคะ1 วันของพระพรหมเนี่ยก็มี12 ชั่วโมงตอนเช้า12 ชั่วโมงตอนเย็นก็รวมกันก็เป็น24 ชั่วโมงแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือจะเท่ากับนะคะ1 กรปะเนี่ยเท่ากับเนี่ย4 ยุคเนี่ยครบ1 ครั้งนะคะจะเท่ากับ1 กรปะ1 กรปะคูณ 1,000 Go back. 1 กรปะคูณ One day of Brahma is called one kalpa. And one kalpa is made up of 1,000 Chatur Yugas. 1 กรปะเนี่ย1 kalpa is 1 day of Brahma, Gurumaharaj. Yes, 1 day of Brahma, 12 hours of Brahma is 1,000 Chatur Yugas. โอเคก็คือ1 กรปะนะคะ1 วันของพระพรหมก็คือเท่ากับกาลียุคเนี่ย 1,000 ครั้งนะคะ 1,000 ครั้งไปนี้4 ยุคนี้ผ่านไป 1,000 ครั้ง And Lord Brahma lives for 100 years. และพระพรหมเนี่ยมีอายุขัย100 ปี So if you want to calculate how long Lord Brahma lives in terms of our years, you have to multiply 4.32 million by 360.
because there's 360 days in 1 year of Brahma. And then you multiply by 100 because Brahma lives 100 years. So it's 2 kalpas, one for the day and one for the night. And so 4.32 million times 2 times 360 times 100. โอเคอันนี้นะคะก็คือการคิดเลขนั่นเองการคิดเลขเวลาของพระพรหมก็คือเรา1 ปีของพระพรหมก็มี360 วันคูณเข้าไป100 ปีนะคะแล้วก็เท่ากับ2 กัลปะเพราะว่ากัลปะหนึ่งเนี่ยเท่ากับ12 ชั่วโมงตอนเช้าและอีกกัลปะหนึ่ง12 ชั่วโมงตอนกลางคืนนะคะรวมกันก็จะได้ผลลัพธ์มาอยู่นะถ้าเราลองคิดเครื่องคิดเลขดูเราก็จะได้ตัวเลขที่มันยิ่งใหญ่มาก So you can understand the life of Brahma in terms of our years, very many trillions of years. ก็จะเป็นประมาณแบบว่า 30,000 ล้านปี31,100 Okay, go ahead. So there, just as the day of Brahma, there's a night of Brahma. And with the night of Brahma, at the time of the night of Brahma, there's a partial annihilation. Some of the different planets, the lower planets in the universe are annihilated. อันนี้ก็มีทั้งกลางวันและก็กลางคืนของพระพรหมใช่ไหมในระหว่างกลางคืนของพระพรหมเนี่ยก็จะมีปรากฏการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ annihilation When what happens to them, they merge into the body of Garbhodakshaya Vishnu, who is laying at the bottom of the universe. ก็เหมือนกับการแบบว่าล้างโลกนะหรือโลกแบบดวงวิญญาณก็จะไปหลับอยู่ในGarbhodakshaya Vishnu ก็คือพระวิษณุองค์ใหญ่ Yeah, and this happens at the time of the night of Brahma. อันนี้เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในกลางคืนของพระพรหมวันนี้เป็นกลางคืนของพระพรหม Go ahead. So here, Lord Krishna is describing the spiritual world. และอันนี้เนี่ยกฤษณะก็อธิบายถึงโลกทิพย์ That which the Vedantas describe as unmanifested and infallible, that which is known as the supreme destination, that place from which, having attained it, one never returns, that is my supreme abode. สถานที่ซึ่งผู้รู้พระเวทอธิบายว่าไม่ปรากฏไม่มีข้อผิดพลาดและเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดสถานที่ซึ่งเมื่อไปถึงแล้วเขาจะไม่กลับมาอีกนั่นคือพระตำหนักสูงสุดของข้า So you can see Lord Krishna doesn't speak much about the spiritual world in the Bhagavad Gita, but it's here in this verse. He mentions he has his own abode, the supreme abode. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถึงแม้กฤษณะจะไม่ได้อธิบายมากนะคะพูดมากถึงพระตำหนักทิพย์ของพระองค์แต่ตรงในสโลกนี้ก็คือบอกว่าพระองค์จะพูดถึงพระตำหนักทิพย์ของพระองค์นะพระองค์มีพระตำหนักของพระองค์ And Krishna says, when you go there, you never want to leave there. แล้วกฤษณะก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปที่นั่นเนี่ยเราจะไม่อยากจะออกจากที่นั่น All right, go ahead. Okay, here's the final verse, I think, of the chapter. A person who accepts the path of devotional service is not bereft of the results derived from studying the Vedas, performing sacrifices, undergoing austerities, giving charity, or pursuing philosophical and fruitive activities. Simply by performing devotional service, he attains all these, and at the end, he reaches the supreme eternal abode. บุคคลผู้รับเอาวิธีแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้มาปฏิบัติจะไม่สูญเสียผลที่ได้รับจากการศึกษาคัมภีร์พระเวทปฏิบัติพิธีบูชาปฏิบัติความเพียร
ให้ทาน หรือแสวงหาปรัชญาความรู้ และกิจกรรมเพื่อผลทางวัตถุ เพียงแต่ปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ เขาจะบรรลุถึงสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด และในที่สุดจะบรรลุถึงพระตำหนักนิรันดรสูงสุด So Lord Krishna is summarizing here and he's explaining how we can get every benefit from bhakti yoga. คริชนาก็เหมือนกับพูดเป็นบทสรุปให้ตรงนี้นะคะว่าประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยคุณจะสามารถได้รับได้ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติบัคติโยกะ We have to study the Vedas under the spiritual master, and we have to do some austerities and penances. เราต้องศึกษาเกี่ยวกับบัคติโยกะภายใต้คำแนะนำของพระอาจารย์ทิพย์และก็ปฏิบัติความสมถะความเพียร And you does it sometimes we have to go and beg and get charity from people. Whatever we collect, we give to the spiritual master. บางครั้งเนี่ยเราก็จะมีการออกไปบำเพ็ญเพียรนะแบบว่าไปขอทานจากผู้คนอะไรอย่างนี้แล้วก็อะไรที่เราหามาได้เนี่ยเราก็จะถวายให้กับพระอาจารย์ And sometimes under the spiritual master's instruction, he will perform yajna, do sacrifices. แล้วก็ภายใต้คำแนะนำของพระอาจารย์นะคะบางครั้งเนี่ยเราก็จะมีการปฏิบัติมีการทำพิธีบูชาไฟ So in this way, all the different yogas, the karma yoga, the jnana yoga, the dhyana yoga, the meditation, it's all included there within devotional service. เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกรรมโยกะญาณโยกะญาณโยกะทั้งหมดเนี่ยคือมารวมอยู่ในบัคติโยกะหรือในการอุทิศตนเสียสละรับใช้ So that it's the nature of Krishna consciousness that just by doing devotional service, we can get the results of all the different things, all the different duties which people do. เพราะฉะนั้นจากการที่เราปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยเราจะสามารถได้รับพรทั้งหลายหรือได้รับความสมบูรณ์แห่งการปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมดที่ผู้อื่นทำ Yeah, go ahead. Okay, now we're going to explain this pastime, the story which is in Srimad Bhagavatam about a person called Ajamila. So you can see in the picture on the left, there's a Brahmana there with the white cloth on, the dhoti, and his name is Ajamil. He's a young Brahmana man, and he saw this couple who had been drinking alcohol, and the man and woman were embracing. And somehow this man, Ajamila, became attracted by the situation, and he became attracted to this woman who was just like a prostitute. But Ajamila took her home, and he began to have a relationship with her. ก็คือนะคะเป็นเรื่องราวของพราหมณ์คนหนึ่งนะคะจากสรีมบากวัตตัมนะคะพราหมณ์ท่านนี้เนี่ยชื่อว่าอาจามิลาแล้วก็ความจริงเนี่ยเขาเป็นพราหมณ์แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยปรากฏว่าเขาจะเจอสองคนนะคะชายหนุ่มสองคนเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่และเสร็จทีนี้เขาเนี่ยเมื่อเห็นเช่นนี้เขาก็จะตกหลุมชอบโสเภณีคนนี้นะคะผู้หญิงคนนี้แล้วก็จะพาผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปบ้าน So although Ajamila had been worshipping Shalagram, he was a good Brahmana when he was very young, he became degraded in the association of this woman. And he had a nice wife, but he gave up his wife and he just associated with this other woman who was like the prostitute. And by the influence of the prostitute, he became very sinful and did many sinful things. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยอาจจะมีเนี่ยก็เป็นสาวกอยู่ก็มีการบูชาสาริกรรมแล้วก็มีภรรยาแต่เมื่อได้เจอกับโสเภณีคนนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาก็เริ่มไม่มีศีลธรรมก็เอาผู้หญิงโสเภณีนี้เข้าบ้านแล้วก็ไม่เอาภรรยาที่อยู่ที่บ้านแล้วก็เริ่มทำกิจกรรมบาป Go ahead. So it happened that at the end of his life, when he was dying, the servants of Yamaraj came, and the servants of Yamaraj were very frightening and terrible, and they were very fierce.
and they came and they were ready to take Ajamil, and they tied him up, and they were going to take him to Yamaraj for punishment because he'd done many sinful things. But then just at that time, somehow Ajamila was calling for his son. He had a young son. He had actually many children, but there was a young son he'd given the name Narayan to. So he called for his youngest son. And when he called for his youngest son, at that time, these servants of Lord Narayan came from the spiritual world. แล้วก็ในในระหว่างนั้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มทำกิจกรรมบาปมาเรื่อยๆทั้งชีวิตก็ไม่มีอะไรมากก็มีลูกมีอะไรเขาก็ทำกิจกรรมบาปไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยเขาตายแก่จนตายแล้วนะคะแก่จนตายเนี่ยพวกยมทูตก็มาเลยมาพร้อมที่จะเอาร่างเขาไปแต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยมีลูกชายคนเล็กที่ชื่อว่าแล้วเขาเนี่ยให้ชื่อว่านารายณ์และเสร็จนี้เขาก็รักลูกชายคนเล็กมาเขาก็เรียกชื่อลูกชายคนเล็ก So the servants from Lord Narayan, they're called Vishnu Dutas. They would not allow these Yamadutas to take Ajamila away. They said, no, you cannot take him because he's free of all of his sins, because he's chanted the holy name of the Supreme Lord. So you cannot take him. You have to release him. เสร็จนี้ด้วยการกระทำในอดีตของเขาเนี่ยทำให้พวกยมทูตเนี่ยมาแต่ว่าในตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาพูดชื่อนารายณ์อันนั้นเนี่ยเป็นชื่อของพระนารายณ์เสร็จนี้ทำให้ทูตของพระนารายณ์เนี่ยก็มาด้วยแล้วก็บอกว่าเธอเอาเขาไปไม่ได้นะเพราะว่าเขาเนี่ยเปล่งชื่อพระนารายณ์แล้วซึ่งการเปล่งชื่อพระนามของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเป็นอิสระจากผลบาปทั้งปวงเพราะฉะนั้นพวกเธอเอาเขาไปไม่ได้พวกวิชณุทูตก็เลยมาช่วยใหม่ Go ahead. So what happened after that? The Yamadutas went back to Yamaraj, and they were surprised because it had never happened before. And they asked Lord Yamaraj what happened, that who were these people? And Lord Yamaraj explained to them that Lord Yamaraj said, I am not the Supreme. There's somebody over me, and that is the Supreme Lord Narayan. And those people who came, they are the servants of Lord Narayan. And they saved Ajamila because Ajamila had chanted the holy name of the Lord. แล้วก็พวกยมทูตนะคะก็งงมากบอกว่าเฮ้ยอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้เลยก็เลยกลับมาที่ยมโลกนะคะแล้วก็ถามกับท่านยมราชว่าอันนี้คือเกิดอะไรขึ้นหรอครับทำไมพวกเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเสร็จนี้ท่านยมราชก็จะบอกว่าเพราะว่าข้าเนี่ยไม่ใช่เป็นพระเจ้าสูงสุดยังมีพระที่สูงกว่าข้านั่นก็คือพวกวิชณุทูตนั่นเองเพราะก็คือบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยเป็นทูตของท่านเพราะฉะนั้นแล้วพวกท่านเนี่ยสูงกว่าสำหรับคนที่เป็นสาวกของพวกท่านเนี่ยเราอย่าไป So Ajamila was very fortunate. He got a second chance. He was supposed to die, but he understood he had to do something. He had to change his situation. So he left home and he went away to Hardwar, and he lived in a temple there, and he worshipped the deities there, and he chanted the holy name of the Lord all the time. And in course of time, he gave up his body on the bank of the holy Ganga and went back to Godhead, to the spiritual world. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคนพราหมณ์ที่ชื่ออาจามิลาเขาก็จะไม่ตายใช่ไหมเขาก็จะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการใช้ชีวิตเขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันแย่มากขนาดไหนเขาก็จะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วเขาก็จะไปที่ฮาร์ดวาร์นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งเขาก็จะไปอยู่ที่วัดที่นั่นแล้วก็ทำการรับใช้สวดภาวนาพระนามศักดิ์สิทธิ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาเนี่ยจะทิ้งร่างและสุดท้ายเขาจะได้ทิ้งร่างตรงริมฝั่งแม่น้ำคงคา Go ahead. Yes, here you can see Ajamila going back to Godhead. They sent an airplane from the spiritual world to take Ajamila back to Godhead. แล้วก็สุดท้ายนะเขาก็ทำจนสำเร็จสุดท้ายเวลาเขาตายเนี่ยเขาก็มีเครื่องบินจากโลกทิพย์มารับเขาอันนี้คืออาจจะมีแล้ว Okay, go ahead. Yeah, so we finished. Thank you very much. Are there any questions?
จบแล้วนะคะ อันนี้เราก็เปิดโอกาสให้ถามคำถามได้ Okay, Guru Maharaj, since nobody raised their hand, maybe I can go. I can ask. Guru Maharaj, I want to ask about the Paramatma, Guru Maharaj. Paramatma will always stay with us, even when we go to hell or when we go to heaven. And when will the Paramatma leave us? When we go back to Godhead or? Yes, the Paramatma will be with us wherever we go. It's always with us. We go to heaven or hell, it stays with us, and until we get liberated to the spiritual world, then it doesn't go, because Krishna's there in the spiritual world. Okay. But so long as we're in the material world, Paramatma is there. Okay. Translate. โอเคคำถามนะคะถามถึงว่าปรมาตมาเนี่ยจะอยู่กับเราเนี่ยนานแค่ไหนหรือว่าถึงเมื่อไหร่นะคะบุรุษมาราก็บอกว่าปรมาตมาเนี่ยจะอยู่กับเราตอนที่เราเนี่ยอยู่ในโลกวัตถุนี้ไม่ว่าเราจะไปสวรรค์หรือไปนรกเนี่ยปรมาตมาก็จะไปกับเราด้วยจนเราได้ไปโลกทิพย์นะเวลาเราไปโลกทิพย์แล้วเนี่ยปรมาตมาก็จะไม่อยู่กับเราแล้วเพราะตอนนั้นเนี่ยเราจะได้อยู่กับกฤษณะ Yes. Okay. Okay, Guru. Ushaya has a question. Yes. เชิญเลยค่ะ Hare Krishna, Guru Maharaj, Dhanavad Pranam. Please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. คำถามของพี่นะคะอยู่ในสโลก 8.10 นะคะที่บอกว่าถ้าเราทิ้งร่างไปแล้วอะค่ะเหมือนกับว่าถ้าตอนเรากำลังจะทิ้งร่างเราระลึกถึงบักวานใช่ไหมแล้วก็เหมือนคิดถึง devotional service อะไรเงี้ยที่จะไปเจอคริชนาแต่ในเมื่อว่าความตายของแต่ละคนไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับกรรมแล้วการทิ้งร่างเนี่ยจะแตกต่างกันฉะนั้นน่ะคือเหมือนกับว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนนั้นที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยเราจะทิ้งร่างหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราระลึกถึงคริชนาไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไหนก็ตามอย่างเงี้ยเราจะมีสิทธิ์ได้กลับไปหาคริชนาไหมอย่างยกตัวอย่างเช่นแบบเรามีความกลัวเกิดขึ้นก่อนที่เราจะทิ้งร่างเงี้ยเราร้องเรียกให้คริชนาช่วยเราหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือแบบบางคนแบบแก่ตายเงี้ยเขาก็จะได้ระลึกถึงคริชนาในมุมที่ดีใช่ไหมแต่บางคนเงี้ยแบบเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือว่าเป็นโรคภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจพี่ไหมอาจารย์นะในระหว่างนั้นเขาคิดถึงคริสนาแล้วเขาจะได้กลับไปหา ใช่ ตาย แต่ว่าเขา ยังไม่ตาย เหมือนเขากำลังจะทิ้งร่างแต่ว่าเขาไม่รู้อ่ะบางคนเขาทิ้งร่างแล้วเขาก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมบางคนมีอุบัติเหตุหรือมีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในนาทีนั้นอ่ะเขาคิดถึงคริชนาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามแต่ว่าอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าจะไปทำ devotional service ให้คริชนานึกออกไหมคือเหมือนว่าเราคิดถึงว่าให้คริชนาช่วยหรือว่าคิดถึงว่าคริชนาทำยังไงดีหรืออะไรเงี้ยในรูปแบบต่างๆอ่ะโดยที่ยังไม่ได้คิดขั้นตอนถึง devotional service อ่ะเพราะว่าทิ้งร่างแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมเข้าใจไหมโอเคอาจจะเขาคิดถึงคริชนาหรือว่าคิดถึงพระผู้เป็นเจ้าอื่นค่ะคิดถึ ถ้าง พระ เขาคิด เจ้า ถึงคริชนาถ้าเขาคิดถึงคริชนาแล้วกันถ้าเกิดว่าคนนั้นเป็นสาวกแล้วกันพูดในรูปแบบของสาวกแต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงว่าเขาไม่รู้ว่าเขากำลังจะทิ้งร่างถูกไหมบางคนน่ะแบบ เขาแค่แบบว่าคิดถึงคริชนาเฉยๆแต่ว่าจะไม่ได้คิดในการรับใช้พระองค์หรืออะไรอย่างนี้ใช่คือแบบคิดถึงในอารมณ์ต่างๆแบบคิดถึงเพราะว่าเรากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยโอเคขอบคุณค่ะโอเคค่ะso Guru Maharaj her question is when if a devotee is leaving the body and he is not sure the situation he is leaving the body or not but he is calling out the Lord for to help him maybe not with like want to serve the Lord or with the pure love something like that it might be out of fear and he is calling for Krishna help so in that way that devotee will get liberation will go back to Krishna or not Well, definitely they'll get Krishna's attention. When we're in fear, that's also a reason to surrender to Krishna.
So Krishna came just like Gajendra. We told about the elephant. He was fighting with the crocodile and he was in great pain and he couldn't defeat the crocodile. The crocodile was keeping him in the water. He couldn't get out of the water. So he was very afraid and he cried to Krishna, and Krishna came and killed the crocodile. And Gajendra stayed in the material world. But Gajendra felt sorry that he said that, you know, the crocodile got liberated because he got killed by Krishna. But he said, I've still got this elephant body. So if you're dying and you call to Krishna, well, that's good, there's devotion, but we have to develop pure devotion. You want to go back to Godhead, have to have pure love for Krishna, not just calling to Krishna out of fear. If you call out of fear, that will benefit you, but it's not going to take you back to Godhead. ทีนี้กุรุมาราบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเรียกหาคริชนาด้วยความกลัวใช่ไหมคะเราก็จะได้ความสนใจจากคริชนานะคะเหมือนกันในอดีตเนี่ยก็มีตัวอย่างนะคะของช้างที่ชื่อว่า Gajendra เวลาเขามีความทุกข์มากเนี่ยเขาโดนจระเข้กัดขาเขาหลายปีมากจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเรียกร้องหาคริชนาสุดท้ายคริชนาก็จะมาจริงๆมาช่วยแล้วก็จะสังหารจระเข้นั้นแล้วจระเข้นั้นเนี่ยก็จะได้รับความหลุดพ้นไปแต่ว่าตัวกาเจนดราเนี่ยยังคงต้องอยู่ในโลกวัตถุนี้ต่อไปจนตัวเขาเองก็จะบอกเลยว่าโอ้จระเข้เนี่ยโชคดีกว่าข้าพเจ้าซะอีกเขาเนี่ยได้หลุดพ้นแต่ข้าเนี่ยยังต้องอยู่ในร่างช้างอยู่ในโลกวัตถุนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นการเรียกหาคริชนาด้วยความกลัวเนี่ยมันก็ดีแต่ว่ามันยังไม่ทำให้เราเนี่ยได้แบบว่ากลับไปหาพระองค์เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาให้มีความรักต่อพระองค์โดยที่เพิ่มขึ้นมาจากระดับแห่งความกลัวนี้เข้าใจไหมคะ But when the Lord came, then Gajendra became a pure devotee. แล้วตอนที่กาเจนดราได้เห็นพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยตอนนั้นเขาก็เป็นสาวกผู้บริสุทธิ์เลย So when Krishna comes, you call to Krishna, Krishna comes, then we have to develop pure love for him. เพราะฉะนั้นเวลาเราเรียกหาคริชนาแล้วพอคริชนามาเนี่ยเราก็จะได้พัฒนาความรักแบบบริสุทธิ์ต่อพระองค์ Yeah. Okay. Okay, thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna. โอเคคำถามต่อไปนะคะโยเกสโซร์โปรจีเชิญค่ะ हरे कृष्णा गुरु महाराज धन्यवाद प्रणाम हरे कृष्णा महाराज जी ผมอยากทราบว่าเรื่องราวลีลาของกฤษณะที่เราจะมาถึงเนี่ยก็คือจุลยาตรานะครับอยากให้มหาราชพูดเรื่องราวสำคัญสักนิดนึงเพื่อจะได้ระลึกถึงพระองค์ว่าจะได้เวลานอนหรือเวลาคิดถึงกฤษณะเนี่ยเราจะได้นึกถึงเรื่องราวลีลาที่กำลังจะมาถึงนะครับขอบคุณครับ Okay, Guru Maharaj, his question is, can you tell, because now Julan Yatra is coming, so can you tell a little bit of the pastime of Julan Yatra so that he can meditate upon it? Well, it's to do with the season, that this particular time in Vrindavan, that the flowers are in bloom after the with the rain coming, and then flowers start to bloom, and it's quite hot and humid. So you put Radha and Krishna on a swing, and it's very pleasant for them to be on the swing, and the flowers, the smelling, the nice smell from the flowers in the air, and everything is green and fragrant. So they enjoy being on the swing, the air is cooling for them, and they can enjoy also the smell of the flowers. So it's for the pleasure of Radha and Krishna. เพราะฉะนั้นเทศกาลนี้นะคะเราก็จะเฉลิมฉลองขึ้นเป็นเทศกาลแกว่งชิงช้าราดากฤษณานะคะ
ก็เป็นเทศกาลที่มันจะเป็นบรรยากาศนะที่กำลังดีในช่วงนี้ก็คือมีลมเย็นนะคะลมเย็นแล้วก็มีแสงแบบพอดีละมุนแล้วก็เซาก็จะเอาราธาคริชนามาแขวนเปนะคะก็จะมีลมเย็นมีดอกไม้กลิ่นดอกไม้โรยหอมนี่ค่ะก็เพื่อความสุขของราธาคริชนาเราก็จะเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ค่ะ Okay. โอเคnext question from คุงสวัสดิ์โปรจีเชิญค่ะ ฮาริสนากุรุมหาราชครับผมพี่เอียดครับ ผมมีคำถามจะถามคุณมหาราชนะครับว่า ในฉลองที่ 21 เนี่ยสภาวะของโลกทิพย์เนี่ย หรือ spiritual world เนี่ย มันมีเรื่องของเทวีโชคลาภคือผมสงสัยว่าเทวีโชคลาภที่พูดถึงนี้ก็คือพระลักษมีแต่ว่าเป็นหลายร้อยคนใช่หรือเปล่าคือผมสงสัยตรงเนี้ยครับ ถามว่าโลกทิพย์นี้มีพระแม่ลักษมีไหมล่ะคะ ใช่ครับผมเรามีสภาวะเป็นอย่างไรครับ มีสภาวะความเป็นสิริมงคลหรือไม่เป็นสิริมงคลยังไงบ้างใช่ไหมคะ มีสภาวะแบบว่าเป็นความเป็นสิริมงคลแล้วก็ คือมันเป็นยังไงครับเพราะว่าในพระวกิตาเขียนไว้นิดเดียวอะครับ โอเคค่ะได้ค่ะโอเคGuru Maharaj his question is regarding the sloka 21 where Krishna described about the spiritual world and he said that there is not much explanation in the Bhagavad Gita about the spiritual world so can you tell him more he would like to ask is there is for goddess of fortune also stay there or yeah can you tell him more about the spiritual Well, we get more information on the spiritual world in the Srimad Bhagavatam. You can read about the four Kumaras, the sons of Brahma, how they went into the spiritual world and they met the goddess of fortune along with the Supreme Lord Narayan. เกี่ยวกับโลกทิพย์นะคะจะมีบรรยายในสรีมัดบากวาตัมตอนบรรยายเกี่ยวกับสี่กุมารนะคะที่เป็นลูกของพระพรหมตอนนี้สี่กุมารไปที่โลกทิพย์เนี่ยเขาจะเจอพระแม่ลักษมีเขาจะเจอพระนารายณ์แล้วยังไงบ้างอะไรเขาในนั้นเนี่ยจะมีบรรยาย So you get information also in the Brahma Samhita. The Brahma Samhita, the last two verses of Brahma Samhita describe about the spiritual world, how every word is a song, every step is a dance, everything is nectar. แล้วก็จะมีบรรยายนะคะในหนังสือที่ชื่อว่า Brahma Samhita นะคะเป็นบทสรรเสริญของพระพรหมเนี่ยใน2 สโลกสุดท้ายจะบรรยายถึงโลกทิพย์นะคะบอกว่าที่นั่นเนี่ยจะแบบว่าการเดินเนี่ยก็จะเป็นการเต้นคำพูดเนี่ยก็จะเป็นบทเพลงแล้วก็อย่างนั้นนะคะทุกคนจะแบบมีความสุขมาก There are desire trees there in the spiritual world. Everything you want, you don't have to wait for the season. You can take whatever you desire, you can get from a tree. แล้วก็จะมีต้นกาลประพฤกษ์นะคะคือทุกอย่างที่เราปรารถนาเนี่ยเราจะสามารถได้มาได้เลยเราไม่ต้องมารอฤดูให้ฤดูนี้มาหรือฤดูนั้นมาเราต้องการอะไรเราจะได้สิ่งนั้นได้ And there are cows, which are Kamadhenu cows. They can provide everything, whatever you may desire, they can provide. But the people of Vrindavan are so pure that they only want milk to offer to Krishna. แล้วก็มีวัวชนิดพิเศษนะคะที่เขาจะได้กินได้ไม่ว่าจะขออะไรก็แล้วแต่ว่าชาววินดาวันเนี่ยสิ่งที่พวกเขาจะปรารถนาอย่างเดียวก็คือเขาจะปรารถนาให้ได้นมจากวัวมาเพื่อที่จะถวายให้กับพระเจ้า And all the dust of Vrindavan is Chintamani. It is
not material. It can fulfill all of our desires. แล้วก็ฝุ่นทุกเม็ดที่บรินดาวันเนี่ยเป็นจินตามณีนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้รับตามใจปรารถนาของเรา And there's not one goddess of fortune. There are many goddesses of fortune there, all serving Supreme Lord Krishna. แล้วก็ที่โลกทิพย์เนี่ยไม่ใช่มีพระแม่แห่งโชคลาภหรือพระแม่รัศมีเพียงนางเดียวนะมีเป็นหลายพันนางในการรับใช้กฤษณะ Okay. ก็จะประมาณนี้นะคะ ครับ โอเคค่ะ next question from Shamgiri Projection ค่ะ Hare Krishna Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Thank you very much, Maharaji. Maharaji, I have a little confusing or little questions about from the 7th chapter 19. They say Vasudeva Sarvamiti Sa Mahatma Sudurlabha. And the first in purport, Prabhupada was here, the living entity well executed devotional service or transcendental ritual after many births may actually become situated in transcendental pure knowledge that is the Supreme Personality of Godhead. So Maharaj, after we do the devotional service for many births, and then we will be become situated transcendental pure knowledge, then we know the Vasudeva Sarvamiti like this, or how to understand, Maharaj? Thank you. This is the path of knowledge. This is not the path of devotion. This is the path. So it said after one who is actually in knowledge surrenders unto me. So because they've been following the path of knowledge, so you make advancement very slowly. So it takes many births. See? But for devotion, we go in the lift. We go very fast. So that's the difference. This is the path. That verse is describing the path of knowledge. Jnana Yoga. Make progress with great difficulty, very slowly. Such a soul is very rare. But Bhakti Yoga is not like that.โอเคค่ะคำถามของโปรจีเนี่ยก็ในช่วงท้ายของบทที่7เนี่ยก็ได้อ่านสโลกหนึ่งนะสโลกที่กฤษณะบอกว่าดวงวิญญาณเช่นนี้เนี่ยหาได้ยากมากอันนี้เนี่ยกว่าเราจะเข้าใจนะพูดว่าหลังจากที่ดวงวิญญาณพยายามพัฒนาความรู้ตรงนี้หลายต่อหลายชาติแล้วเนี่ยแล้วจนสุดท้ายเนี่ยเขาถึงจะมารู้ว่ากฤษณะคือบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าบุรมาราก็อธิบายบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นวิธีแห่งความรู้เวลาเราไปจากเรียนรู้หรือศึกษาจากวิธีแห่งความรู้เนี่ยมันก็จะใช้เวลานานมากมันไม่ได้เป็นการวิตนเสียสละรับใจเพราะฉะนั้นในการที่เรากว่าจะมาถึงระดับแห่งความเข้าใจมันก็จะใช้เวลานาน Yeah. Is that all right, Sham? Yeah, thank you, Maharaj. Because in here, Prabhupada was, so I was a little bit many after the devotional service or transcendental ritual after many births. So that's why I'm confusing Maharaj in that devotional service also in there also. Yeah, and everything there's some devotion. In everything, even like in all the other yogas also, they have to have some devotion. But it's mixed, you see. Okay, Maharaj. Thank you very much, Maharaj. Yes. Who else has a question? Yes, Raja Surya Project, please. Hare Krishna Guru Maharaj, thank you very much for good class. My question is, different devotee have different attachment. I mean, the different form of the Lord. Some form of the deities are in black color, as sometimes Krishna is white, and some are attracted to Laddu Gopal,
And some people, they watch the serial movie and then they attract the Krishna form. They like this actor. And I remember in our village also, the Ramayana, when Ramayana was released a long time ago, and every home has a Ram and Sita, the actor, and they even put the garland and like this. And like I'm worried that which actual form we should meditate, because we have never seen Krishna. We knew that Krishna have a peacock feather and he have a flute, but sometimes, as we can see in our temple, sometimes Krishna is black color, sometimes it's white, so sometimes Gauranitai. So how to meditate actual form of Krishna when, everyday life, or at least at the time of death? Well, we should meditate according to the description in the scriptures, as he's described in the scriptures. That he has the color, his skin is the color of the rain cloud. Right? Yes. And different parts of his body are lotus-like. Lotus feet, lotus hands, lotus face, lotus eyes, lotus lips, lotus navel. So you should meditate according to the information in the scriptures. Namo Pankajan Nabaya, Namo Pankajan Malane, Namo Pankajan Netraya, Namaste Pankajangraye. Like this, we think of the different parts of the body of Krishna like a lotus flower. And we think of Krishna in his threefold bending form, standing on the banks of the Yamuna, playing the flute. And how his form is so attractive, everybody becomes captivated. The minds of everybody become so captivated when they hear the sound of Krishna's flute. And when they see the form of Krishna, when they see Krishna, then they cannot take their eyes away from Krishna. And they don't want to blink anymore. The eyes just want to absorb in the form of Krishna. So we have to think of Krishna according to the descriptions which are there in the scriptures. The deities are there to help us, but you have to be guided by the scriptures. Don't see Krishna with your material eyes. You have to see Krishna through the eye of knowledge, through the eyes of the scriptures. Not just with our eyes. Our eyes are defective. We look at the deity and we think we're seeing a statue. We're not actually seeing Krishna. So we have to see Krishna clearly with the eye of knowledge, guided by the scriptures. We say Shastra Chakshush. Shastra Chakshush, through the eye of the scriptures. Then you can see Krishna. To see Krishna, we have to have love. Our eyes have to be anointed with the love of Krishna. Lord Brahma praised in the Brahma Samhita, Premanjana Charita Bhakti Vilochanena, that I worship Govinda, the primeval Lord, who is Krishna Shamsundar himself, with inconceivable, innumerable attributes, whom the pure devotee sees with the heart of hearts, with the eye of devotion, tinged by the salve of love. So we have to see Krishna with eyes tinged by the salve of love. Then you can actually see Krishna. So devotion is very important. And devotion means service. So thinking of Krishna, in that 8th chapter, there's a nice verse here, tells you how to meditate on the super soul. And 10 different ways, 10 different aspects are given there to help you meditate on the super soul. Right? So, like that, be guided by the scriptures, and you can understand everything very nicely. Okay?
Yeah? Any other questions? Yes, Guru Maharaj, from Dev Dharma Prabhu. Oh, हरे Yes. कृष्ण दंडवत प्रणाम गुरु महाराज yes. Hare Krishna. प्रभुजी भगवत गीता 8 को 21 श्लोकको मैले अलिकति सोध्नलाई सुन्नु न हामीहरू यहाँ आएको कारण भगवानबाट बिछोड भएर हामी यहाँ आइएको भन्ने शास्त्रमा कहीँ सुन्छु मैले नम्बर 1 नम्बर 2 चाहिँ अब हामीहरू भगवानको एउटा आत्मा भगवानका अंश हौं एउटा है र यहाँ अहिले भगवानले भगवत गीता 8 को 21 मा भन्दै हुनुहुन्छ कि वेदान्तीहरू जसलाई अव्यक्त र अविनाशी भन्दछ जो सबैको गन्तव्य पनि हो र जसलाई प्राप्त गरेपछि कोही पनि फर्केर आउँदैन त्यही नै मेरो परम धाम हो भन्दै हुनुहुन्छ भगवानले मतलबमा मैले यो नबुझेर कि उहाँ पुगेपछि चाहिँ फर्केर कोही पनि आउँदैन भन्दै हुन्छ नि भगवानले र हामी अगर भगवानबाट बिछोड मतलबमा हामी पहिला भगवानको अंश भगवानसँग थियौं र हामी केही भएर फर्केर आएको कि के त्यो बुझ्न सकिन रे प्रभु Yes. Archana. Yes, Guru Maharaj. Ruksana Maji Guru. लामो भयो कि So Prabhupada is asking, like he heard from several classes that we are part and parcel of Krishna, and we came from the separation of Krishna from the Golaka. But again in 821, Krishna mentions that whoever has come to me will never go back. So how can we understand this? If we were already with Krishna, then why we had to come back again to this material world? So he is confused with this one. Well, you have to understand that, you have to understand the easiest thing. The most difficult thing is to understand how you could leave Krishna. But the easiest thing to understand is how you can go back to Krishna. So you try to understand the easiest thing. Yeah. เพราะฉะนั้นนะคะคำถามของโปรเจกต์ก็ถามว่าทำไมเราถึงแบบว่าทิ้งเกษามาแล้วถ้าเกิดเราเคยฟังในพระเวทว่าเนื่องจากเราเนี่ยเกิดความอิจฉาต่อพระองค์เราก็เลยต้องมาอยู่ในโลกวัตถุนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเซนิงกุรุมาราบอกว่าให้เราเนี่ยสนใจในส่วนที่มันง่ายมากกว่าส่วนที่มันยากส่วนที่มันยากก็คือความเข้าใจที่ว่าเราทิ้งกฤษณะมาได้ไงแต่ส่วนที่มันง่ายก็คือเราจะเข้าใจว่าเราจะออกไปจากที่นี่ได้อย่างไร The living entity is marginal by nature. That means we are Tatastha Shakti. That means anytime we want to leave the spiritual world, we can leave. เพราะว่าดวงวิญญาณอย่างเราเนี่ยเป็นพลังงานพรหมแดนเพราะฉะนั้นเรามีอิสระเสรีในการที่จะเลือกสมมติเราอยู่โลกทิพย์แล้วเราอยากจะออกจากโลกทิพย์เราก็มีอิสระในการออกจากโลกทิพย์ Just like many people come to Krishna consciousness, many people join Krishna consciousness movement, and somehow or other they leave. Why do they leave? When Krishna consciousness is so wonderful, why is it they leave? So the same way people go back to the spiritual world, they go to the spiritual world, but sometimes they leave. เหมือนกันนะคะกับเวลาคนที่มาปฏิบัติกฤษณจิตสำนึกเนี่ยเราก็สามารถเห็นได้บางคนมาปฏิบัติระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาก็ออกไปเขาก็เลิกปฏิบัติก็มีเรามานั่งคิดดูว่าความจริงกฤษณจิตสำนึกเนี่ยมันดีมากขนาดนี้มันมีความสุขมากขนาดนี้ถ้าศึกษาจริงๆคนยังเลิกปฏิบัติกันเลยเหมือนกันในโลกทิพย์เนี่ยถึงมันจะดีมากขนาดไหนแต่มันก็มีคนที่อยากจะออกไป Bhaktisiddhanta Saraswati gave the story about a tau fruit. You know the tau fruit? Tau fruit. That's a fruit which grows in India, and they have these tau fruits,
quite sweet. So the tofu fruit. So people argue, how did the fruit fall? And one man said, well, the fruit fell because it was ripe. Another man said, no, the fruit fell because a crow landed on the tree. And when the bird landed on the tree, then the fruit fell. So it was because the bird landed on the tree that the fruit fell. But the other man came and he took the fruit and he ate it. So the two men, they were arguing why the fruit fell, but the most intelligent man was the man who came along and he just took the fruit, he offered it to Krishna and ate it. พระอาจารย์บอกที่ศิรันดสรสตินะคะท่านจะให้ตัวอย่างหนึ่งตลอดเลยที่ประเทศอินเดียเนี่ยมันจะมีผลไม้ชนิดหนึ่งไม่แน่ใจว่าอะไรมันเป็นผลไม้ที่ตกลงมาจากต้นนะคะและเสร็จทีนี้เนี่ยปรากฏว่ามีผู้ชาย2 คนก็บอกว่าเนี่ยเธอรู้ไหมต้นเนี้ยมันตกได้ไงเพราะมันเนี่ยมันแบบว่ามันหันไปทางซ้ายแล้วมันสุกแล้วมันก็เลยตกเสร็จทีเขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกมันอ่ะมีนกไปตรงนั้นแล้วนกไปเกาะแล้วมันก็เลยทำให้นกผลไม้เนี่ยตกลงมาแสดงผู้ชายคนหนึ่งเดินมาเขาเห็นผลไม้ตกอยู่เขาก็เอาไปถวายให้กฤษณะแล้วเขาก็กิน So you could spend a long time trying to understand how you got here, but better thing is just try to get out. เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้เวลานานในการที่คิดว่าฉันมาที่นี่ได้ยังไงนะทำไมฉันถึงตกมาที่นี่นะมากกว่าเนี่ยให้เอาเวลานั้นเนี่ยไปคิดว่าเราเนี่ยจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงนะ Okay, yeah, go ahead. Any other question? No more Gurudev. Thank you, Maharaj. Yes. Haribol. Okay, so thank Archana very much for her translation. Thank you Gurudev for the service. We'll be back tomorrow night. Yes Gurudev. The text number, chapter number 9. So Krishna, Srila Haribol. Prabhupada ki jai. Jai Guru Maharaj ki jai. Thank you, Gurudev. Maharaj, Hare Krishna. ขอบคุณทุกคนนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ Hare Krishna Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Maharaj. Hare Krishna.